Hello everyone, Japan Ram Sako and Global Hiki Team Like no water Pika Srapsa Bisia like 2 to 3 hours Rokun Kana Saka Wati Pika Ferambo Pika Acha Wati Basin Hedi they flood and tanka. This is a Srapsa Wati Wamase like 2-3 hours by Aki rogo agatla rogo se water phai flat rogo aki ang ajefra agatla rogo bara tongo afro rogo mane sang boy ara sigmo 2016-17 rogo afro obonya rogo pra flat angkai sini tuition podma jaga rogo pura window ni slap no kabang khati rogo payo afro rogo ta nagari kate azka wati fakya I strapsa ba nas ka wat ka bang ka phaka I ko jo ta te pungoi thaka full day phaka ka bati ing khamo ro wa aske negative kai da strapsa school pai ko enjoy khala laka enjoy mane means dei bai nti omo orokhe asukse sijega do but omo bus kango hinke mokol bus kango te abte shor ka bama ka phaito Omota Omo hingike Simna wado Simna industry Sankhola ta industry wo Eko wate blai na marke phai tongo Wate hingke din bo thanda nga aram nango hepono bile wate wai pa khyanga ke bo aram nangya sadong ta ngi tungliya ni mahano wate waka ke bo amti hino wate waya fru sadong tong ke bo wati phaya hano tanga seng boro roka amo hayeng na ke abna ke satong nisle ang mane koloma nisle ang kichang mana hamja guto hamja pa no wati yo ba ang hamja go wati amo haya ang hamja go wati kisi kicha phaye just weather no thanda khai tani mani amo roksmi hamja gota nai ko mo ka sar kai sang tabo dogana thang tongo amkhai miss ambrok krong miss ka ang sang chaijona khorok brei sang tabo dogana thang tongo kai just watini kisa enjoy khlaika ko just balo khamo wati wamani kai tai ang video khano balo ko mane khaimak to khaikya dino no hapono upload khanya ni balo kha amo din se khai jangnai like 1 week eba bokong khana video ra upload khlaimaya ang hostel la tongmani bagai time rongmaya because sini chrai rongni student rongni exam cholimani bagai hadi sini tomong dogan ko thangai ko mane rokse salai tonglai gam se jaratina nasakna ani blog unsinai ngajitona no hambai thank you so much for watching my video noro asake naye ana tongthori kanma bagai hambai